Hello kakabsat, kumusta kayo dita? Kit tingal man ti kabsat yo. Agaramid tingal man iti baro nga video, baro nga aldaw, baro nga video, baro nga vlog. Iting kayo mabuya dito yung channel ko, ya. Kada tingal nga video, iti aramidon tayo tatang nga aldaw. Kat babaod iti panagtawag tayo kinibalasan ko. Pagbagaan tayo man tapno ti kastakot. Saampay lang nga sumarsarampit eh. Nguno gumaragarampingat ya. Kat mangrugi nga ro doon itawagan tayo. Tikasta mangrugi tayo mutan. Nga grabit iti baro nga video, baro nga vlog. Ken baro nga pasama. Ya. Kat mangrugi tayo. Hello naneng. Anak ko mas tamit ti panagadal mo ta probinsya tayo. Arami dong mutan dagiti project kaya paparamit ti teacher mo. Oh. Baka intuno ka, madamag ko nga danto boyfriend mo niya. Kin madamag kunton, masikog kanton. Di ko nakmat kanyam nanay nga gadal ka nga nalait para kanyayom lang dagita. Kahit umadayo na nga ta para iti kanyayom bit lang dito yung aramidag. Ya. Kin naglagipon nyo nga kanawin dagiti abilin ko kanyayo nga gadal kayo nga naimbag tapto iti kasta. Makalpas kayo ta dayta lang iti maipamana mi kanyayo nga agina. Ay agina. Dito lang ti may pamaanak kanyayo da kami nga agasawa kininang mo ya. Dito lang iti kayamanan nga rod nga maitid mi kanyayo so nga sapay lang ko mati daw dawatan mi lang kanyayo kung makalpas kayo ti panagadal. Tapos iti kasta dumtong total daw nga da kami to ti kakaase da kami to tagrigrigat kat adda kayo nga mga suportan tumag kanyame kin mangtad kadagiti kasapulan me. Hanga kang kanayon nga napigsa kami tuwan balasan ko. Oh, ang kapay lang makiboy-boyfriend. Ang kapay lang nga sumarsarampiteng. Ang kapay lang gumargarampingat. Agadal ka nga nalaeng, agadal ka nga naimbag. Nga na makaturupos ka. Amo baybayan ni inang mo, kanayin mo nga kadkaduan dita balay, yung gitar aramido na, inyabot aramido na, sumutobraom. Awan da ito eh. Baka mapanunutom nga da COVID ko awan. Basta di ko na kanyayo naning nga agadal kayo nga nalaeng. Hangga po nga wanak dita abay yo katiladar aramidon nyo Aramidon nyo ito rumbang. Taramidon mo ito rumbang kiniinang mo. Agadal kayo nga nalaeng, agadal kayo nga naimbag. Agturpos kayo. Tuti kasta ka pagsayaatan nyo mo't lang dayta tuti kasta pumintas tuti panagbiagyo. Hanggang nga maitulad kada kami nga managtaltalo laang, managkumkuman. Oh. Kat DJ lang karod ti makunak, DJ lang ti maibagak. Agadal kayo nga nalaeg, samsumpot kayo dita. Ang kaya pala nga sumarsarampitin king kumargarampingat, Oh, sige karodan. Kit DJ nga rod iti maibagak, kininaning future. Uno iti aminan nga nakabuya dayto yung nodan anak yo, kat sa pila ka mabuya dan daytoy, ta muyo mutan ti kinarigat ti panagbiag tayo, ya. Kailangan nyo iti agadal nga nalaeng ta paiso pudpud no di kung kuna iti tatatang yo kinananang yo nga iti edukasyon lang iti maitud da kanyayo nga maipamana ya nga pagsayaatan yun to into da kayon to iti roon iti problema ket karoon kayo iti na pintas nga panagbiag ya dahil jigal iti makunak kanyayo agadal kayo nga nalaeng ipakita yo kiniin ang kintatang yo nga dahil arami din da nga para kanyayo para iti panagpapadal da kanyayo kat may pakita yo kanyada nga naiktan iti halaga jerigrigat da di bambannog da tapno iti kasta ket maragsakan mo't dagiti nagnaganak yo nga dakayon to ket makaturupos makalpas ti panagadalya kat DJ lang ang garud manen iti video nga aramid ko kasapay la kumata na paragsak kayo manen sapay la kumaman na inspire kayo dayto nga video ket agyamayaman nga rod ket hanyo nga lipatan iti ag-like ag react ag comment wenno ag share dito yung video wenno si kayo ket hangkay pa nakapag-subscribe dito yung YouTube channel ko mag-subscribe kayo kaya ipindot yung bitin dahil ring bell button para updated kayo dagiti sumursuro naman nga video ket agyaman na kagkakabsat dito Jomar Garcia ti kabsat yo ket bye bye I love you.